Оо, дьиэм барахсан, дорообо, аҕынным даҕаны, бүгүҥҥү үлэм бүттэ. Биир киһи хараҕын кыһыйдым, икки киһиэхэ хааппыла кууттум, биир кутургуйаны ыктым. Төрөөбүт дьахтарым бэрт үчүгэй. Ыалдьыбыт уолум туран сүүрэ сылдьар. Оттон мин буоллаҕына Ванябын ахтабын. Эрим тракторист, бэйэм фельдшербын. Холбоспуппут үс ый буолла да, ону бэһээ курдук саныыбын. Күн биллибэккэ барар. Күнү-дьылы дьоллоохтор билбэттэр дииллэр. Ол аата мин дьоллоох буоллаҕым дии. Кырдьык дьоллоохпун. Миэхэ уонна бу дойдуга туох нааданый? Ваням баар буолуон да сөп. Дьэ, билигин Ваням кэлиэ эбээт, хап-хара бүтүннүүтүн баҕыттан атаҕар диэри буор буолбут баҕадьы. Киирэн баран буруйдаах оҕо курдук ааҥҥа тииһэ эрэ килэҥнии туруо. Уонна өссө аҕынным, ууруубун диэ. Ууратан бэрт, бар, суун. Ой, чахчытынан ыллахха, дэлби сылайдым. Эттэххэ, үлэм аҕыйах курдук дьиҥинэн сүрдээх элбэх. Балыыһам төстүгэр өссө дьиэлэри кэрийиэххэ наада, фермаларга сырыт, лааппыга баран ыалдьыбыттарын аһын. Аны дьиэҕэр сынньанаары оҥостон олордоххуна, икки-үс көстөөх сиртэн ыалдьыбыкка ыҥырыахтара. Онно ыҥыыр ат үрдүгэр сахсылын. Саамай түбүктээх үлэ фельдшер үлэтэ. Ээ, ол туох буолуой? Дьоллоох киһи сылайыа сылааргыа суох тустаах. Билигин Ваня эмиэ сылайан кэлиэ, мин баран аспын-үөлбүн бэлэмниэм. Сарсын сынньанабыт, сарсыарда эрдэ ыһыахха барабыт. Сарсын, сарсын, сарсырдэ, садьаҕай ынах маҥырыты, саалыыратыр кистиитэ.